Actually, this matter, this issue, actually, medyo touching man sa sakuyang buot. Kasi, syempre, before ako mag-dwell doon sa imong apot, because first and foremost, I used to be the city councilor of Legazpi City, and taga syudad kang Legazpi ako. And then, dahol man po ako dyan na, syempre, kabidbid, kapamilya, no? Kaya medyo magabat manini sa sakuyang buot. But sa sakuya pong responsibilidad as the chairperson of the Committee on Laws, Rules, and Oversight, ang samuyang power no, sa Sanggunian Pandalawigan is reviewing power, if I may just say for the first and foremost. Ang responsibilidad kang sanggunian in general, manungod sa mga ordinansa kang mga munisipyo or cities, is to review no na it has legal basis and it is not an ultra vires act, or meaning it does not go beyond sa indang power or wala sindang nako-contradict na any laws, rules, or national policies. So iyan ang nature kang samuyang trabaho sa sanggunian. So dai kami nagko-question kung anong intention or wisdom kang ordinansa, dahil nasa sa indaman po yan kung ano ang kamauotan ninda, as long as it is valid, as long as makakarahay, makakatabang sa komunidad dinda, well, we will always be there to support. But in so far as the guidelines, the procedures, as well as the legal basis, iyon man lamang po ang samuyang pigre-reparo. And kang nakaaging, if I may just recall, kang nakaaging January 24, January 24, 2023, nagkaiguang committee hearing ang sakuyang komitiba, ang samuyang komitiba, kung saan po ini pig-discuss na ordinansa kang syudad kang Legazpi, manungod nga ni po duman sa pagtao ki, if basahon ko, economic, pig-apod po ninda na economic, welfare assistance and additional incentives sa mga empleyado as in sa mga elihidong opisyales. So, inot na inot sa samuyang pagpuon kang committee hearing, wala sa presensya kang proponent kang ordinansa. But per information, sa tuyang pag-inquire, napadarahan naman kay notice ang nasabing proponent through the office of the Vice Mayor, na kumbaga sa sila naman po ang responsibilidad naman nila na magpadara kay representante, either kung sisay pa man yan, but preferably the proponent, no? So, in the absence of the proponent or the representative of the city, so just to maximize also the time, no? Kasi syempre ang komitiba ko po kaya the Committee on Laws and Rules saro sa komitiba na talagang dakulunon ang referral. So as much as possible kaya kung ano yung mga referral for the week, iyan po kinukundisar ko na committee hearing para diin nagpapatong. So that's the idea also, na para makaskas din ang flow kang samuyang review kang mga ordinansa. So during that time, dahil man ng mga attendees kita na nag-abot, aside from the representative of the city, especially the legal, naon man so representative kang budget office, the provincial budget office, and the HR, no, the provincial human resource office, which is the main departments concerning duman sa issue or sa ordinansa, no. So base duman sa indang discussion and review duman sa ordinansa, kasi they were the one who primarily reviewed the ordinance, manungod duman sa mga grounds na pig-cite kang ordinansa, na ako nga ni mismo, medyo nagkaigwaman ako kidikit na paglabi, if I may just use the word lobby, na sabi ko, baka pwede ma-consider, ano po ba ining, kasi may mga cited jurisprudence inda, na ginibuman nindang basehan. But as explained by the Provincial Legal Office representative, na inimanungod sa judges, and then susarong kaso pertains to hospital personnel na they irrelevant digdi sa ordinance, no? So that's based from the observation and manifestation nung provincial legal officer representative.
So day siyang connect duman sa ordinansa. Even they were even citing in the ordinance, they were even citing ito pong manunggod sa pagdeklara kang calamity kang probinsya kang Albay, and dahol po ng mga awards na naresibi kang syudad kang Legazpi. Ako po personally, nagkaigwa man ako ng question manunggod duman kasi if I remember it right, kang ako po niyaon pa sa syudad kang Legazpi, pag ang syudad talaga po kang Legazpi nakaka-resibi ki mga awards, ang pagkakaaram ko po kaiyan, talagang natatawanan man no ning otoridad, especially kang DILG, na magtao ki insentibo sa mga empleyado. Pero ang pagkakarumdum ko po kung tama ako no, ini po pig-aapod na performance-based bonus, so PBB, no? So from the word itself, ang ginamit ni digdi is ibaman, no? They called it economic welfare assistance and additional incentive. So duman pa lang, so naghapot naman ako, ano kaya kung iniba ang pigmimininda o hindi, no? But per inquiry naman sa legal, sa HR, and sa budget office, sabi ko baka pwedeng gamito na rason itong mga awards na cited kang syudad kang Legazpi, particularly sa ordinansa, na baka pwedeng maging basihan maninda kang pagtao kang nasabing insentibo. But I was still given a negative comment or manifestation kang mga nasabing opisina. So they were the one who rightfully reviewed the ordinance sa tabang kang sa indong lingkod. And iuman po ito so naging rekomendasyon, no? But despite the recommendation na tinauta during the committee report, no, sa plenaryo, kung saan nga na nakapagdeklara kita na invalid so ordinansa, but with my initiative also to coordinate with the officials of the city, particularly to the proponent of the ordinance, napagtawan ko man siya diit na sabi nga ning kung anong pwedeng gibuhon. Kasi sabi ko nga from the very start, ako personally gusto ko ini maitauman sa tao because sisay ba naman ang mamamawot na matawan na ng mga empleyado ta, no? So dakulaon na bagay ini lalong-lalo na ngunya na panahon na medyo talagang masakit baga ang kwarta, no? So sabi ko man kay proponent, ano daw po kaya kung gusto mong through your legal office, kung gusto nindo magpa-reconsider duman sa naging recommendation kang komitiba, but if you can lay down more basis, no? A legal basis na pwede pang maging subject of review kang sa tuyang opisina, particularly ang provincial legal office. Kasi po, if I may just quote, primarily the provincial legal office so nagtao ki negative na comment na dainganing legal na basihan. So, I believe they would be also the rightful department na katabang kang komitiba ko po na magkapag-review ulit kung in kaso man magpadarasinda ki pag-reconsider, no? Duman sa naging recommendation. And even it was already reported or maski nga ni po ito na nadeklarang arog na po kayo ito na-invalidate because of the no legal basis na issue. But that can always be, sabi nga ni, pwede pang gibuhan, no? Kung makakahanap po kita ki ibang maging basihan or probably if they could justify or explain on the part of the city. Kasi nga ni, nung during the committee hearing, yung man nga ni, so naging medyo mapagal sa parte mo, no? Kasi sana po nakakapag-attender. At least, kasi kami on that time, naging basihan me, so naging submitted ordinance po kang sa indang syudad or kang sa indang kang proponent in general. So nalimitahan din kami duman. But I am still also contemplating the possibility na kung ma-justify ninda matawanan ki explanation
this representation, no, as the chairman of the Committee on Laws and Rules, pwede man po iyan, pwede kong i-recall so naging recommendation ko and have it approved if may maipresentar po sinda. So, pwede pa naman siya. But as of the moment, sabi ko nga ni, since iuman po ito so naging rekomendasyon kang Provincial Legal Office during the committee hearing, siguro it would be also proper for me, no, na sunodon ang rekomendasyon kang Provincial Legal. Kasi magkakaigwa kami ki-conflict kung syempre iba man ang sakuyang gigibuhon, if iba man po supig sasabi ninda. If sinda mismo nag-confirm, kasi aside from the legal issues, even the HR, no? HR kasi yan ang mostly and the budget office, yan ang may mga mas wide ang knowledge sa mga guidelines and na pwedeng sunodon pag nagtatao ki insentibo. Kasi remember, kung wala talaga kasing guidelines, walang law that should be considered sa pagtatao, any LGU for that matter, pwede palang magtao anytime. Diba? So, ang pigpoprotehiran kasi po digde is kay puanan, gabos na pagtao, kibinipisyo, may basehan. So, but anyway, sabi ko nga ni, if may na-miss out man kami, kung igwa man po kaming na-miss out na legal basis, na they na-justify or they na-explain because of their absence, the committee level or the sanggunian is still open to that possibility. So for now, until such time na may maipresentar po, hanggang duman lang po muna ang sanggunian. Opo, tabi PM. Ganito ka-attend din naman ako naman sa committee. Ay, opo. Wala po naman sa proponent. Wala po, but sigurado ko nga ni kung talagang napadarahan ng communication, ng invitation. So sa positibo naman na talagang nakapagpa-receive naman po kisurat through the office of the Vice Mayor, attention to the proponent na mag-attender po sa meeting during that committee hearing. But unfortunately, di po siya nakapag-attender. And yun na nga po, dinerecho na din namin because we are also maximizing the time. And the legal were already available and ready to give their comments. So, yun lamang po yung naging scenario that time. Talagang nagkataon din na wala sinda. So, actually, yun din nga ang pinag-urunan mi naman ni Gob, na through the comment naman niya nga ni sa kuyang post, no, na yun man ang pangapodan ni na sana especially for our LGUs, no, sa mga munisipyo and syudad, na pagka po may mga ordinansa sinda, make sure na nag-a-attendir kita kasi that's also the time na you will have to defend, no, yung ordinansa na pigpasa nindo, and then you can lay down your basis. And then, para mapag-urunan ng marahay. Kasi we have limited powers. We cannot touch on the intention, on the wisdom. But, pag nahiling mi po iyan na di man nabasihan, or nagkontra iyan sa ano man nalahi, wala din po kami magiginibo. So, para mas magkaigwa kita ng room or avenue for clarity and explanation, sana po nakakapag-attender kita. But anyway, it doesn't end naman duman sa report ko and the recommendation. If they can show otherwise, na igwang legal na basis na talagang na-miss out kang probinsya, ako mismo ma-recall kang sa huyang previous na motion, and then tatabangan ko of course ang sa tuyang syudad dahil syempre lalong-lalo na pinag-alian ko yan I'm from Legazpi City, no. But sabi ko nga ni, medyo naging highlight lang ini Lawrence, kasi there were even other previous times, no, na ang komitiba ko nagkaigwa naman ng pagdeklara ng pag-invalid sa ibang munisipyo, no. Bako manini ang actually ang the first time na nakapag-declare kita or rekomenda kita pag-invalidate kang sarong ordinansa. Medyo naging crucial lang ini dahil of course syempre naon ini sa syudad kang Legazpi, and of course having my previous connection with the city, and of course
Medyo naging ano lang, napa-limelight lang masyado ano. But anyway, sabi ko nga ni, it doesn't stop there. And this representation is still willing to accept any reconsideration and even their justification. Kung may mapailing po sinda, ako mismo matabang sa syudad para po mapaaprubahan ini. Dahil alam ko and gusto ko po na matawan man talaga ang mga tao dyan. Kailan po ikaw na ipasa ang ordinance na ito? Itong 00. Kung sa approval of the ordinance of the city, base po digdi sa indang ordinansa, ini po na aprubahan December 21, signed by the mayor, December 21, 2022. Tapos, in effect na po yun after kayo itong ano. So, may possibility ba na nakapagsaon na yung mga incentives? Per inquiry, actually, nag-apot man ako, no? Naging curious man ako, syempre, kasi syempre, aram ko man sa magiging epekto kaini, lalo na sa mga tao. So, nag-apot nga ni ako, sabi ko kay Councilor Beltran, no, the proponent of the ordinance, Councilor Lau, sabi ko na i-release na ba itong pera na ito? Kasi syempre, dakulaon talaga ang medyo magiging epekto kainit. At syempre, kung na-receive na ng mga tao. So, ang simbag niya man sa kuya, ang pagkakaaram niya daapo is daipa. Iyon ang simbag niya sa ko. Ang pagkakaaram niya is daipa, nare-receive. So, the more reason and more room for us na ma-adjust or kumagibuhan or mahanapan ning paagi para po ini matawanan ning realidad, ma-materialize, no? Kung lalo na kung di pa man na medyo mas makahadit lang talaga kung ini na-receive na, no? Kasi syempre, the effect would be, syempre, kung syempre na-receive na ini, probably nagastos na ini kang mga tao, and then, may effect, no? Kasi syempre, kung na-invalidate mo ini, and then na-implement ninda, so, medyo magkakaigwa na naman ng problema or ng issue. So, pero ang sabi naman ni Councilor Beltran, ang pagkakaaram niya, daipa man. So, sabi ko, then let's find way kung paano ini ma-materialize. So, may possibility na maging effect, mag-effect. Sabi ko naman, it doesn't stop naman duman sa recommendation ko eh. I'm still encouraging them, especially the proponent. Sabi ko, being the proponent of the ordinance, ano daw sabi ko kung i-double check mo ini with the DILG, with the city legal, para po kung may mga binasihan sinda na may masyado na appreciate, no? Base duman sa ordinansa. Because we based our recommendation from the ordinance. So, kung may mga bagay sinda na pwede na nindang i-cite sa samuya na di namin na-appreciate, no? Di siya naging parte kang samuyang consideration. So, we're very much willing. Sabi ko naman, reviewing power man ang sanggunian. As long as magkaigwaning basihan ini, as long as di man ini beyond the scope of their power, mura din kaming mandato para i-deny or disapprove ang sarong ordinansa. Basta igwa po ining maging basihan, ako mismo, ako mabusol ka ini para maaprubahan po ini. So, I am also appealing to the proponent of the ordinance na kumbaga magkaigwa ki proper communication kami through, of course, it should be written, no? Dahil aram kita, gobyerno kita, pirmi kita in writing na para at least po ma-actionan mi ulit, no? Kasi hindi naman ako nagsasabi na kami na ang pinakamatibay, or iyon na po ito so ultimate na decision kang sanggunian. But initially, because of the suggestion, comment, and naging observation kang provincial legal, the provincial legal, the HR, and the Provincial Budget Office. Of course, bilang chairperson na nagdadangog kang mga miyembros kang and then attendees kang committee hearing, it's my responsibility also to report what transpired. But nonetheless, we are still open if they can provide otherwise. Ano po, PM, ang mensahe mo sa mga nagtatabuga sa imo nung basta-basta lang na nagpo-komentaryo may kinaraman po sa naging desisyon kan sa inyong komitiba?
syempre ako, to be very honest, tabo man baga kita. No? Sa medyo sa kahaluyan ko naman sa serbisyo, araman po nindo siguro na kita nagtatrabaho lang kimatanos. Of course, bilang sarong tao, makulog man sa buot. Dahil syempre minsan mga di naman connected sa trabaho, siguro nga ni, may sarong nakaabot sa kuya na kesyo da ako pinaeskwela da akang ibang tao dyan. So, makamundo lang kasi suina ako na mundo man. Kasi syempre, pinaghirapan ninda akong paeskwelahon. Nagtinda-sinda ng utang, nagparakayod, alam mo yun, pinaghirapan ba? Kang sa kuyang magurang para po ako makapag-eskwela. And then, here comes mga komento na pinaeskwela ako or kung ano pa man. So, medyo sabi ko, pero hindi ko na yan, kung mag-abo ko na palawigan pa ang issue na yan. Probably they have their own reasons for saying that, or probably saro sila sa mga beneficiaryo supposedly kang ordinansa na pwedeng, syempre, na-disappoint, no? So, bilang sarong public servant, it is my responsibility na alabaan din ang sa kuyang pasensya. As in, intindihon ang mga tao, regardless minsan nasusobrahan. But, agad ko lang na sana, bago kita mag-komento o mag-react, they can always ask me. Aram po ninda na I am always open. Di man po ako, di ako nagigiling ti politika. Pwede sinda magbisita digdi sa opisina ko, pwede sinda magduman sa arong ni, pwede ninda ako dyan tapikon lang, i-text, i-message. I can always explain po. And dahil aram mo baga, bukod sa kung ano pa mambagay sa in pa manulugar, sabi ko nga ni, first love ko baga ang syudad kang Legazpi. Kaya medyo mamundo sa sakuya dahil abo ko man na nakukulugan ang padaba mo baga. So, but with all the reactions, mamundo man din po sa sakuyang parte. But anyway, siguro parte na siya kan sakuyang trabaho bilang sarong servidor. Mapadagos lang kita kang sakuyang trabaho. As long as ang pigigibo ko tama, and di man po talaga akong intention na makakulog or wala man, of course, definitely di ko intention ay hold iyan dahil muya ko man po talaga sinda matawanan kasi personally speaking, may mga pamilya ako dyan na pigkukot na ninda, pero it's okay kasi minsan nasubog man nga ako sa mga pamilya ko dyan na syempre minsan nadadamay, nangangaranan, pero it's okay, sabi ko, pasensyahan nyo na lang kasi syempre parte kang trabaho ko. But rest assured na ang bagay na ini, sabi ko nga pwedeng saro lang ini sa mga challenges bilang sarong servidor. And as long as what I am doing is right, parte kang trabaho ko. And I am actually reaching out and communicating with the officials of the city para po kung ano pang pwedeng magibong action kayo. And hopefully at the end of the day, mahanapan tayo ni talaga legal basis on the part of the city. Para at least, sabi baga, mas maray na everybody happy.